Rero icatumye duhitamo kubashigikira, twabonye ukuntu mwigenza mu nkino mwamamwo, dusanga vy'ukuri mufise impano zidasanzwe. Turavuga tuti dushigikiye urwaruka rw'Uburundi, ntacyo twoba duhomvye. Nico gituma twahisemo kubashigikira. Rero namwe ico tubasaba ni iki: mushigikire Bubete namwe kugira ngo turi hamwe tuze tugere kure cane. Nifuza ko uno mwaka igikombe kizoba ikiwanyu. Twifuza yuko Bubete iri iya mbere w'igihugu c'Uburundi mu bijanye no kwegereza amahirwe mu Burundi, kandi twifashanije tuzogera kure. Ndazi mwese murafise amahirwe mu buzima, ariko mushobora kuba mudata kuyagerageza. Ariko guhera uno munsi ndabasavye mubigerageze. Uburyo bwo gushigikira urunani ni bwinshi. Uno munsi kugira ngo ushigikire urunani neza, ugurura konte ya Bubet ukoresheje code parrainage urunani mu ndome nkuru. Ivyo niwabikora uzoba ushigikira urunani, kandi cane mu minsi ntankeka mutazona muri hejuru mu bicu, maze mutangare muti vyavuye hehe? Bubet iri kumwe nawe kandi izogenda neza. Rero ivyiza Bubet ifise, nibaza ko bamwe bamwe muri mwebwe nabaye bari amakonti ya Bubet, sinobivuga ngo ndabimare. Bubet ifise ivyiza vyinshi atahandi turabona ngaha mu Burundi. Iyumvire namwe zirya nkino mwaba muzigirako, tubuza ko na basketball NBA irimwo, turafise football zirya z'Uburaya zose mukunda zirimwo. Iyo wazitsigiyeko ukananirwa n'umugwi umwe canke ibiri, muri Bubet turagushumbusha. Ivyo nta handi biri, nitwe twenyene dushumbusha abantu bagize ikibazo iyo bakigiye bakana ntibigende neza. Bubet niyo ya mbere izimbutse mu gihugu c'Uburundi. Ufise ifaranga rimwe ry'amarundi uratigira. Ikigo ca Bubet mwacumvise, ni utsinze uraronka. Yavuze ati iyo ukomeye ujana n'abakomeye. Bubet irakomeye, banki ikomeye mu gihugu murayizi, Bancobu Inoti iri muri Bubet. Nizeye ko mwese mwabibonye. Ukaba ufise konte ya banki, yes, ukaba ufise konte muri Bancobu, kora dépôt hote ujane n'abakomeye. Iyikomeye muri bet mu Burundi ni Bubet, nta yindi. Ibindi byose mwovuga, sinibaza ko mwamuvuze vyo utavuze Bubet wawihenze. Urakoze cyane.